Aqjun amussnaw. Yiwwas deg ussan iɛedda-d yiwen weqjun yellan d amussnaw zdat yiwet n terbaɛt n yemcac, dɣa akken kan yuza ɣur-sen rewlen fell-as, ur cliɛen ara yakk deg-s, ihi yewhem d acu d akken, ibedd kan yettweḥḥid. Taswiɛt kan, makken yella yettḥekkar deg-sen, ata yekker-d gar-asen yiwen wemcic d awfayan akken, iban d aɛeqli yesɛan lhiba, imuqel akka d wakka ɣer yerfiqen-is, yenna-yasen: "Ɣas ẓẓalet ɣef yiman-nwen ay atmaten yeččuren d taflest, nekk d tidet kan ara wen-iniɣ, ihi amnet belli ma teẓẓullem, ternam tɛawdem s wul yeṣfan d nniya, atan ayen akka ara tedɛum ad yettwaqbel, yerna ad tewwet lehwa tura kan s iɣerdayen." Dɣa aqjun amussnaw yesla kan i lxeṭba-yi talqayant, yeḍsa deg wul-is, yeṭṭaxer syin iteddu yeqqar i yiman-is: "Ziɣ imcac-a mxellen, ttɣiḍen msakit, imi d-reɣlen ɣef tidet armi ur walan d acu yuran di tektabin. Amek? Ur ẓrin ara yeɛni yerna d ayen i ɣriɣ nekk s yiman-iw, i yi-d-nnan lejdud-iw i yeɣran uqbel-iw, belli ma ttwaqeblent ddɛawi n ḥedd d wayen yeẓẓul, lehwa tekkat-d s iɣsan, mačči s iɣerdayen." Teslam-d i uḍris seg udlis n Xalil Ǧebran imi qqaren Ameslub, d tasuqilt sɣur Samir Tiɣzert.